السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى مع الدين في حلقة جديدة، في قصة جديدة، في وصفة جديدة. Bonjour à tout le monde, bienvenue avec Asdin une autre fois pour une nouvelle recette, une nouvelle histoire, un nouveau plat. Mais avant tout, n'oubliez pas de vous abonner, faire j'aime et partager au maximum. ما تنساوش الاشتراك والإعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم غندير لكم لو روجي باربو. هاد الحوت هذا راه كيتسمى باجو باربو، عنده لابعة. On a fait des filets, on a des arrêtés حيدين بالشوك وكل شيء. Voilà, غنديرو مع une basquaise, c'est une spécialité espagnole. Et un petit sauce tomate, concassé de tomate avec un peu de basilic. Tout simple, facile à faire à la maison. Pour la recette, on a besoin de 4 filets. 4 filets de rouget. Voilà. Ça, c'est pour faire notre fumée de poisson. Un petit oignon, pardon. Un petit morceau de poireau, un peu de taille, l'oreiller. Ce que vous avez pour juste parfumer votre fumée. On a besoin d'un poivron rouge et un vert. 2 tomates, un oignon. Pour notre sauce, c'est échalote, 2 gousses d'ail et quelques feuilles de basilic. Et un peu de concentré de tomate. On va avoir besoin du sel, du poivre, de espelette, l'huile normale et l'huile d'olive. Voilà, ندوز بالعربية. غنحتاجو 4 ديال الفيلي ديال البيجو الروجي. معرفتش كتقول لي بالعربي بيجو واقيلا. الا خفت ما نغلطش صحوا لي في لي كومونتير عافاكم. غنخليو الشوك ديالو، غندير بهم واحد الفيمي، واحد لاصوص اللي غادي نديروها بلاصوص طوماط. بالنسبه لاصوص غنحتاجو غير واحد العريش ديال البوارو، شويه ديال الزعيطره، شويه ديال طرف ديال الخيزو، شويه ديال البصله، غير باش يطيب ينسم لينا لاصوص ديالنا. فلفله حمراء وفلفله خضراء، 2 مطيشات، بصله كبيره. بالنسبه لاصوص غنحتاجو غير الشالوط، 2 ديال الثومه، واحد شويه ديال البازيليك وكونسونطري الطوماط. ندوزو ديريكتومون الطياب ديالنا. غنبداو بالفيمي دو بواسون ديالنا. كنديرو الزيت ديالنا في لاكاسول، كنرميو الثوم ديال الفوق، نرميو الفوق. كما كتلاحظوا معنا ها هو غير شويه يشد، كنكبوا عليه الماء يتشاطر في الماء، نخليوه على العافيه يطبخ. حدو يطبخ نقصوا عليه ونخليوه في عافيه مهيله باش يتانفيز لنا لاصوص ديالنا. On a rajouté 10 ml de l'eau. On va juste le porter en ébullition. Après on va diminuer pour juste infuser. On a besoin juste de petits goûts de poisson, des légumes dedans. On le passe, on garde que le jus. En ce moment-là, on va commencer à couper nos légumes. C'est facile, hein, vous allez voir que ça va vite. Hein. On coupe les oignons de cette manière-là, rapidement. Voilà, pour les poivrons, c'est pareil. On essaie de retirer le maximum des pépins حيدو هذوك الحبيبات كيعطيو المرورة للماكلة. فوالا قطعوا بهاد الطريقة طويلة بحال هكا. فوالا قطعنا البصلة ديالنا وقطعنا الفلفلة خضراء وفلفلة حمراء. كنديرو شوية زيت العادية، شوية زيت العود في لافوال ديالنا. En fait, on met tout d'un coup. كنديرو الثومه ديالنا راس واحد ولا اخر، كنخليو لاصوص الطوماط ديالنا. نديرو الملحه والبزار ديالنا، وشويه ديال البابريكا اللي عندكم ولا الكولور. ونخليوه يطيب على خاطر. كما كتلاحظوا معنا الفيلم ديال الحوت ديالنا ها هو بدا كيطبخ دابا. كنقطعو العافاك ونديرو غير في واحد وكنستغلو
ندير الماء باش نمونديو فيه لي طوماط ديالنا اللي غنصاوبو لاصوص. هاد لاصوص ديالنا من هاد الماء من هاد لي طوماط. اون لي موندي اون ليسي واحد 2 مينيت هنايا باش تحيد القشره فاسيلمون. كوم سا حتى لي طوماط ديالنا كياخدو البنه ديال الفيلم بواصون. ونخليو هادشي يتقلى ونرجع لكم دابا واحد 10 دقائق. دابا بعد 2 دقائق كنحيدو المطيشه ديالنا باش نمونديوها على خاطرنا. الفيلم ديالنا ها هو واجد. غادي نصفيو خليوه يصفى مزيان، ومن بعد غنبداو نزيدو في الصوص ديالنا. غتشوفوا المراحل غتمشي. الطريقه اللي قلت لكم هي هذه بوموندي، نتوما كتلوحوها غير في الماء سخون باش تحيدو القشره ساهله. اللي كيديرها في العافيه ديريكتومون. اسهل طريقه هي هذه، باش تبقى مجموعه كتبردوها كتبقى مجموعه لي طوماط ديالكم. حنا كنجربو دابا في كوكاسي الطوماط اللي غتجينا مع لا باسكيز الفوت ديالنا. سي جوست اون فاصون دو فيغ اون بتيت صوص رابيد بازيليك. نحطو بتيت اونيو كوم سا ولا لي شالوت اونيو روج. Pareil pour la tomate, on va la couper concassée comme ça, on retire ça comme ça, on va juste le couper en petits, en brunoise plutôt. Voilà, notre basket est bientôt faite, mais avant tout on va prendre notre fumée de poisson, on va rajouter la tomate concentrée. Normalement, il y en a une bonne cuillère, une grande cuillère dedans. On va mettre un petit peu ici. Juste pour parfumer notre poisson, au goût du poisson. On va diminuer notre feu parce que normalement c'est prêt. On va le mettre un peu d'eau. On rajoute un peu de thym, un peu d'oreiller, juste pour avoir un peu de goût. On va laisser gentiment réduire. On va commencer à préparer notre concassé de tomate. On va mettre un peu d'huile. كما لاحظتوا هنايا البزه ديالنا درنا ليها داك الفيمي ديال البواصون، داك الماء ديال الفوق اللي صابينا، درنا فيه واحد الملقه كبيره ديال الكونسونطري الطوماط. قسمنا عليها جوج نص، غنديرو فيه كاع صوص طوماط ديالنا لا كونكاسي الطوماط، ونص روينا به لي لا باسكيت ديالنا. فوالا كنديرو الصوص ديالنا و ميم طون كنديرو لاطيشه ديالنا، يعني كلشي في طرف واحده. كاين كونكاسي ما خاصهاش فيها بزاف. هادي سي فيت فيه. الثومه ديالنا غير ديالو ديما بحال هكا، وكنزيدو شويه ديال الفيمي كتجي عبار. فوالا الكوكاسي ديالنا واجد، خاصو غير شويه الربيع، كنطفيو عليه العافيه واجد. الان لا باسكيز واجده، لا صوص واجده، كنبداو نطيبو في الفوط ديالنا. كنبداو نطيبو في الروجي ديالنا. كنديرو الملحه ديما، شويه ديال الزيت، خاصكم تعرفوا بان الروجي ما كيطلبش الوقت بزاف، كيطيب دغيا. نحطوه بهاد الطريقه هادي. ندير ليه الملح من الفوق. وكنتسناو حتى كيبان لنا الزيت ديالها كتطلع من الجنب هنايا بحال هكا تقريبا، تطلع وكندورو. وكيسالي الكراب ديال الروجي ما كيطلبش وقت بزاف،
Comme vous voyez, la cuisson de rouget, c'est vite fait. Comme vous voyez ici, ça devient blanc ici, ça va commencer à devenir blanc autour. Dès que ça arrive à ce niveau-là, un petit 2 mm, comme ça, on les tourne et notre poisson est prêt. Comme vous pouvez constater, il est là. On les tourne, vous voyez la couleur. Voilà, c'est très joli. Vous voyez, c'est juste 2 petites secondes, le temps qu'on commence à dresser nos vasquez. Voilà, notre vasquez, elle est là. Notre sauce, voilà, concassée de tomate. On va juste ciseler notre basilic. On va juste infuser à froid. Voilà, on prend qu'il est prêt. On met dans notre sauce. Voilà, notre sauce, elle est prête. Voilà, tout simple. Notre poisson, il est prêt. Voilà. Là, on va ciseler un petit peu de persil, de coriandre. Prêt, comme ça. On va le rajouter à notre basquez pour un peu de fraîcheur. تزيد الربيع والقزبر. المهم اللي كيعرف هذه راه كتشبه شويه التكتوكه، سي ان تي بو باراي، سوف هذه كتقطع طويله شويه. Voilà, on va commencer notre dressage. Comme vous pouvez voir, la basquez elle est là, notre concassé de tomate et notre rouget il est prêt. On va commencer notre dressage gentiment. Comme je dis toujours, ça vous revient, le dressage à la maison, faites comme vous le sentez. Il reste des petites branches de thym, un peu de persil, c'est normal. Après, on va mettre notre concassé de tomate dessus. C'est juste une petite tomate fraîche, comme ça, c'est parfait. Et on fait notre décoration comme d'habitude. Un peu de betterave, un peu de courgette, un peu de radis, comme vous le souhaitez. Ça, c'est bien sûr quand vous aurez des invités. Comme dire, Inch'Allah. On se la joue un petit peu. Voilà, un petit peu partout. Il manque un petit peu de verdure, bien sûr. On va mettre quelques petites feuilles de persil. Voilà, tout simplement. J'espère que le plat ça vous a plu. Je vous dis bonne fin de soirée. Et à demain, comme tous les jours. تمنى لكم ليلة سعيدة وغدا إن شاء الله بحال كل يوم.